Nah, tepuk tangan, teman. Man bengong kan nyelengep. Aduh. Nggih, santai. Maca koran, mun cang ida-ida maca koran. Pang tawang informasi puniki. Berita makaluk-kalukan. Niki aku berita maknyos niki. Lah terjadi keributan di Peken Ubud. Telah terjadi perkelahian antara dagang tikeh dan dagang maka. Dagang tikeh saling gulung, dagang maka saling bisbis. Engkén nyet beritaan dagang tikeh saling gulung, dagang maka saling bisbis. Yén naluh dagang maka, makané petén bisbis. Mau beras-berasan ya. Kita soleh. Niki yo. Telah meninggalkan rumah seorang gadis berumur 18 tahun bernama I Coblong. Masak zaman era globalisasi adané Coblong. Kuluk tiang kan cuma Déwi adan. Tuh céwék madan Coblong, kasihan deh lu. Dengan ciri-ciri kulit kuning langsat, muka bulat telur, tinggi 3 meter. 3 meter teka céwék. Dima-dima ni kéngkén yo. Yang tiang lah tunang 3 meter, yang éndép yo tiduran. Cara bangkung menyonyuin. Barang siapa menemukan ciri-ciri tersebut, harap lapor ke kebun binatang. Ada jerapah. Boleh, bukan. Berita hangat dan menghebohkan. Telah terjadi pemerkosaan seorang gadis berumur 95 tahun. 95 tahun diperkosa niki. Pasti asam uratnya kumat. Seorang dagang biu yang memperkosa seorang seniman berinisial D dari Bangli bernama Dolar. Luar! Luar! Cing ngenah di berita luar! Mai cing ngenah! Mai! Ngenah, ngenah cing di berita di koran ni ngenah cing. Koran cang ngenah. Oh. Berarti lemo top. Lemo top. Asal ada ngenah di koran, televisi, atau ijo-ijo. Anggota TV, lemo top. Lemo top. Lemo terkenal. Yén cara di Jakarta artis gitu. Artis. Yén cara di Bali dini selebritis. Selebgram. Selebritis. Baik, oke, munyi ni. Tolih, tolih, tolih ni. Tolih, tolih, tolih. Tolih. Sing not, cang. Sing ngaé-ngaé sing not, sing not dulu. Nah, bener sing not orang not. Nah, bener sing ki. Sing engké maksud gini. Sing aku orang sing not. Mula sing not. Ayo berita. Nah, ini, ini kudu nih. Sing not, cang, sing not. Sing not apa, ya? Sing nemu orang terus terang aku sing not. Aku urus apa? Nah, aku sih sing nyak paso-paso no gitu. Ama sing ngenot, ya sing ngenot. Ama ngenot, ngenot. Udah repot-repot coba cepok. Enggak. Ini sing not, Ci. Sing. Né not, Ci. Not. Ya, né not, Ci. Sing. Tuh not, Ci, tuh. Not. Enggak, tuh. Nggak pajang. Dua punya kendek lu matan Cina. Cang dua kan not, cang. Pipis kena bajang, eh. Oh, buat mata milen ada itu. Ku sing cara matan Cina makejang not, Ci. Gelap bisa go not, cai. Batu normal adané to. Engkén, engkén, engkén. Beritané, beritané nyuang, waduh. Nah, baca cang nguang. Nah. Telah terjadi pemerkosaan seorang gadis berumur 95 tahun. Wih. Wih, memang mangga to. Namanya merkosa nih. Dimang lu. Seorang dagang biu. Oh, sing ngelah kenal to orang merkosa to. Dimang menyen dimbaci petel kan. 95 tahun merkosa. Asam uratnya kumat. Senawang. Seorang dagang biu yang memperkosa seorang seniman dari Bangli bernama Dolar. Ngomong, Ji. Ngomong kéngkén, yo. Lagi ngéngkén, maca dong, langsung dong. Ngaé, ngaé. Kencang dengan kenyataan ngomong nih. Aku bin ada di media cetak. Cuma mana? Kalau Dolar tidak menyerahkan diri kepada polisi, Dolar itu jadi buron. Dot, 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 dot. Mana gitu? Kawan ini jadi buron. Serang iban ke polisi. Mati deh, jelek-jelek gini. Jadi apa? Buron. Lek-lek kedék, orang lek-lek kedék. Orang dimasakan kedék. Yén nak sebat, kodang kedék nih ngomong munyi ini. Berarti sing bisa memunyi, Ji. Sing jadi buron. Man. Kalau Dolar itu tidak menyerahkan diri kepada kepolisian, Dolar itu menjadi buronan. Ya, buron kami apa, Cak? Zaman jani dia ulah ngomong, mara bungut sing kena pajak. Ngomong kali ngomong dihukum. Hukum tidak pandang bulu. Nggih, nggih. Biar mau bulu, biar sing kasar pelem hukum. Macam-macam di gumi jani. Ada sing ngilukan layatan petulang. Men kéngkén to kenyataannya to, beritané ada gitu. Kenyataannya gini ada. Kéngkén. Kan terus terang, terus terang deh. Gini. Nah, terus terang kan. Cang ngoyong sekali. Hah? Kau dagang biu. Gini yang ngomong. Payan, payan, kéngkén. Payu ada biu, biu né payan, payu. Yén payu, bahan akan tiang, bahan aja ya. Nyén. Dagang biu né. Apa bahan cai? Biu. Biu nyéné. Biu cangé. Cang ngerti kén munyi, Cang. Yén bener né ngomong dagang biu, sing gitu munyi. Kéngkén bener ngomong dagang biu. Payan, payan. Kéngkén. Payu ada biu né, payan, payu. Yén payu bahan akan tiang biu né. Tiang kar meli gitu. Oke, itu. Itu omong pas. Bener, Cang. Nih, iya, orang apa? Bahan, Cang. Ya, Cang, sih. Baru ngomong bahan akan tiang, bos. Oke, kita ngomong. Goyang kan. Cai sing ngerti kén munyi, sing ngerti bahasa, Ci. Maka perlu rajin berbahasa. Ya, Ci nuga, Cang. Sing ngerti kén munyi, sing ngerti bahasa. Bahasa apa maksud Ci né? Bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia. Di sekolah di sia, zaman. Di sia. Bahasa Indonesia. Murid paling tua ke, Cang. Di sia, zaman. Matematika aji telu. Nah, ketes aja. Yén Ci sing percaya kok cang man di sia paling tua kok tes kok. Nah. Dadi cang takon bahasa Bali apa bahasa Indonesia? Nah. Cang Ketut. Nyén? Ketut. Nah. Ci Wayan. Nah. Yan, Yan. Engkén, Dut. Yan peninggalan. Mana, Dut? Mimih. Anak murid paling tua ke, konden makelepah. Guru nerang bos angso to ke guru. Yén ada murid cara cang doang asuh, pulas guru ngajin. Wah, kéné murid. Nah, kebenjang. Yan, Yan. Engkén, Dut. Yan peninggal. Mata, Dut. Dua. Yan cunguh. Idung, Dut. Yan kopéng. Telinga, Dut. Cumin. Yan peninggal. Mata, Dut. Yan cunguh. Idung, Dut. Yan kopéng. Telinga, Dut. Oh, engkén maksudnya? Ci ngomong jorok di pura. Jorok. Menja ada bahasa telinga tut. Mesti pada ni ketot koné. Biasa orang ada gini, ci nuntut. Nah, ganti, ganti cang adan cang. Nén. Menengah adan cang. Nah. Ini sing bener masih banyak nak Cina nih. Yan, Yan. Engkén, Ngan. Yan peninggal. Mata. Yan cunguh. Idung, ah. Laki né, mula jorok kan. Jorok nyén, bukan jorok. Cai. Cang jorok. Aw. Pabadén to. Kéngkén. Cai bener sing jorok. Cang mamunyian. Yén saja jorok, kupingé udah ping telu makada adan kan. Lénan kén kuping, nak yén boong, nak yén baé, sakona. Ci dueg deh ngumpat-ngumpat bangé jorok, mamunyi di sukud paku. Makada cang paling jorok kok, ya kan? Nah. Yan tiang, saya. Sugih. Saya. Céléng. Babi. Maragang kan. Tiang sugih céléng. Saya kaya babi. Opa. Murid cang asal ngomong harus pas. Dueg mula, Cik. Dumin, dumin. Tiang. Saya. Sugih. Kaya. Céléng. Babi. Tiang sugih céléng. Saya kaya babi. Oh, pas. Kéngkén gedé kéngkén to, Cik. Mesti sing ngerti né. Ulian buka kotak ciné, bodoh. Dumin. Dumin. Tiang. Saya. Sugih. Kaya. Céléng. Babi. Tiang sugih céléng. Saya kaya babi. Apa? Pas, boy. Kan pas to. Ini pas, boy, kéngkén. Mengerti, cang. Amun to orang kelep aja mengerti. Cang orang ki cara céléng. Para cang menek-menek ada sing ngerti, ya. Nah, jani cai kertas cang pok. Kang taén guruné metés. Baca bahasa Indonesia apa bahasa Bali ini di Bali? Oke, pidato nih. Selamat malam. Rahajeng wengi. Bapak-bapak dan ibu-ibu. Aji-aji kalih biang-biang. Adik-adik semuanya. Alit-alit sareng sami. Nenek-nenek yang saya cintai. Dadong-dadong sané demen. Nah. Ya.